Trend Alert Bonus Tip. Y awor, un momento importante di e programa aki. Den transcurso di ultimo simannan aki fuera aña habri nos a hinca abo den entusiasmo pa cambia bo curpa, bira mas saludabel, move mas. Hunto cu e mucha hombernan di Muscle and Fit CrossFit. E rumannan aki sa exactamente ki abo mester. Sea cu bo tin 40 aña, bo tin 20 aña, bo ta hasta un mucha of bo ta yegando bo 80 caba. Tin algo cu abo por haci den e deporte aki. Pero importante pa sa awor aki, ta ken ta esun cu ta gana e intro course? Dia 8 di januari, Trend Alert, den colaboracion cu Muscles and Lungs CrossFit, a introduci un campaña extraordinario pa motiva tur esnan cu nan resolution pa baha peso, get healthy y vooral get fit. Cu e campaña aki, esun cu participa por a gana un intro course na balor di 125 florin. Despues cu 5.856 fans a forma parti di e campaña exitoso aki, nos a logra saca e feliz ganadora via di nos sistema computarisa. Melissa Carlio. Abo ta e ganador y bo por pasa mañan mes cu ID valido na Muscles and Lungs CrossFit na esquina di CMB LG Smith su drive-thru pa reclama bo premio. Puntra pa Will of Javier y conecta asina cu e mundo y e comunidad di CrossFit.